He karetao atarau. Tāngia te āhua o te manu ki te kāri. Tāwhaitia rānei i tētahi tātauira ki te kāri. Whakapiri i tētahi pūrau me te tēpa piri. Ki te hiahia kia nekeneke ngā parirau o te manu, kutia motuhaketia te tinana me ngā parirau. Werohia ngā wāhanga ka kuhuna ngā kōwhao ki ngā here kōwiri. Whakapirihia ētahi pūrau me te tēpa ki te tinana me ngā parirau. Purutia te rākau e piri ana ki tō karetao. Whakarerea te manu ki waenganui i te rama me te papa whakaata. Kia kitea te ata o tō manu ki te hīti. Māu hoki te whenua, te rangi, me ōna āhuatanga katoa e hanga. Whakamātauria.